La reina del reggaetón. Eddie B, sing, sing, sing. Then one of the guys will bring you forward. Fucking number one. Punto basta. Rock. Nos encontramos con la reina del género, la leyenda de años. Seguirá siendo Ivy Queen. Ese show es súper increíble. Lo hemos disfrutado como siempre. Nos brindas unos shows increíbles. Cuéntame cómo son. Me encantó la cercanía con la gente, el máximo que es nuestro público, nuestros puertorriqueños, nuestros dominicanos, nuestros venezolanos, nuestros cubanos, todos nuestros latinos que se unen para celebrar la verdadera música clásica de nuestro tiempo. Me veo igual, no soy la Ivy de los 90, sueno que no he perdido la esencia, sueno a la Ivy de siempre, pero no soy la Ivy que era una niña que llegó desde Añasco, Puerto Rico, a meterle sola. Ahora yo sé que me veo hueva. Mantenerse muy bien cuidada. Las mujeres debemos siempre pensar en que cuando el tiempo pase, ¿qué usted va a hacer? Entonces, los planes siempre son importantes. Planear, ahorrar, viajar, vivir, estudiar, todo siempre es posible. Pero siempre hay que pensar en esos planes futuros que uno cuando es joven no los piensa. Y seguir su corazón, porque en verdad eso es lo primero que hay que seguir. El corazón. ¿El reggaetón de antes o el reggaetón de ahora? El reggaetón verdadero. ¿Con el cuál reggaetón, se queda el reggaetón verdadero es el de el que todo el mundo conoce? El reggaetón que vinieron a ver toda esta gente hoy a escuchar. ¿Cuál será el Ivy Queen que tendremos en los próximos años? Una muy activa, como pueden ver, tengo 52 años, acabo de cumplir, gracias, thank you so much. Regia. También hice mis planes futuros, y tengo mucha música que brindar y muchas otras cosas que me gustan, cosas de mi vida, la historia de mi vida, si al fin la saco como una serie o la saco como una película, estoy súper motivada con todo eso. Vamos a tener a la espera de tu. Yo me suelto el pelo, me pongo la minifalda, me pongo la pila bien, yo me acicalo para mí. Deja el fronteo, que tú eres guasa, solo sabe todo el mundo, me acicalo para mí. Por eso me voy sola.